Tips memilih AC. Setelah memasang CCTV terbalik dan gagal membeli exhausted fan, nah buat AC aku nggak mau gagal lagi nih. Pertama, pastikan membeli AC yang hemat energi. Di sini aku beli yang 350 watt. Dengan estimasi biaya listrik per bulan itu di sekitar 151 ribuan. Kalau mau tahu hitungannya seperti ini, save aja kontennya. Kedua, siapkan jalur kelistrikan dan posisi AC-nya ya. Ketiga, ini yang paling penting biar nggak gagal pasang. Beli di tempat yang gratis pemasangan biar lebih enak. Nah, share ke teman kamu ya yang baru mulai berkeluarga biar nggak gagal-gagal merabot kayak aku. Semoga bermanfaat.